Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Chaw yaˇ lehˬ caˇ tuˬ htaꞈ pa taw ceh tiˉ a shaꞈ g'a teꞈ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo tawˆ la ve tawˇ hkawˇ teˇ hkawˇ le le htaꞈ pa taw a shaꞈ g'a teꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ ngaˬ hui chaw yaˇ ve awˬ to awˬ hk'aw lo G'uiˬsha keu laˇ taˍ ve co ha chi a shaꞈ teꞈ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ve mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo tawˆ la ve tawˇ hkawˇ htaꞈ k'awꞈ henˇ yuˬ tuˬ kaꞈ awˬ yanˇ g'a ve pa taw, G'uiˬsha ve bon htaꞈ ngaˬ hui chiˇ mvuh ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ te chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ maˇ shiˍ leh dawˇ yaꞈ te yaꞈ ve awˬ ceuˬ taˇ cawˬ piˇ. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ hk'a dehꞈ na g'a leh shiˍ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha yawˇ heuˆ gaˇ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ hui co ha hpawˇ lo uiˍ la mvuh la ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, dawˇ yaꞈ te yaꞈ chehˇ ve shehˆ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a henˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Awˉ lawˉ teˇ ceuˬ lehˬ, co ha hpawˇ lo uiˍ la mvuh la leh chaw mawˇ hpehꞈ la g'a ve lehˬ, chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le hpehꞈ la g'a ve yoˬ tehꞈ, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ k'oˆ, yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ yonˍ yaꞈ chehˇ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ ve law k'o, ngaˬ hui co ha hpawˇ uiˍ la g'a tuˬ lehˬ, ngaˬ hui dawˇ cheˇ leh chiˇ aꞈ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw uiˍ la g'a hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ yonˍ yaꞈ chehˇ ve nyiˇ ma teˇ ma lehˬ, aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ k'o, co ha hpawˇ lo uiˍ la mvuh la g'a tuˬ lehˬ, faˉ taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ leh, co ha hpawˇ uiˍ la ve chaw htawˇ i jaˇ ve yoˬ tehꞈ, yaꞈ nyi dawˇ yaꞈ chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui dawˇ ve, co ha hpawˇ uiˍ la ve chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ maˇ k'oˆ, veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ lehˬ, veuꞈ hpfu k'aˇ hpfu veuꞈ leh daꞈ kehˬ ve chaw tiˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ dawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ hk'e maˇ heˆ awˬ. Awˬ tehˬ awˬ na co ha hpawˇ uiˍ la ve lehˬ, ngaˬ hui coˇ caˇ leh na yuˬ leh te ve awˬ hk'aw lo uiˍ la ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le lehˬ, paw la ve teˇ nyi htaꞈ te leh uiˍ la biˇ la leh puiˉ ve cheuˬ ve chaw maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ cawˬ taˍ ve taˍ laˍ taˍ, a shu yawˇ cawˬ taˍ ve yawˇ nyi ma pfuhˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ caˇ leh puiˉ la tuˬ te ve hk'e, ngaˬ hui co ha hpawˇ lo chaw mawˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon htawˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te jawˬ htaˇ, uiˍ la g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Co ha hpawˇ uiˍ la g'a tuˬ yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ dawˇ yaꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ, aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, hpaw tuˬ ve shawˇ htaꞈ yuˬ leh hpaw htaˇ, co ha hpawˇ ve uiˍ la g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve aˬ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hpawˇ caˉ daꞈ leh miˬguiˬ hk'oˆ lo liꞈ yuˬ tawˆ taˍ ve laiˉ k'oˆ awˬ hk'aw lo te tawˆ taˍ ve shawˇ awˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui te htaˇ, uiˍ la g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, co ha hpawˇ uiˍ la ve lehˬ chi hk'e maˇ heˆ awˬ. Ngaˬ hui co ha hpawˇ uiˍ la g'a tuˬ lehˬ, awˬ yanˇ g'a yehˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ co e ma ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ hpehꞈ la puiˉ leh, teˇ pawˆ teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo kuˬ tawˆ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hpuˇ daꞈ htaˇ leh, co ha hpawˇ lo ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ nyi ma taˍ hk'aˇ dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shuˍ daꞈ la leh uiˍ la ve chaw kaꞈ hpehꞈ la g'a ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Liꞈ hpu Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4 ka naˉ 13 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ lehˬ yonˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu htaꞈ shiˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh uiˍ la peuˬ ve chaw hpehꞈ leh, Hkriꞈ biˇ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui htawˇ biˇ la g'a htaˇ hk'a gaˬ yawˇ te laˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui co ha hpawˇ uiˍ la g'a tuˬ lehˬ, ngaˬ hui dawˇ cheˆ leh chiˇ aꞈ ve hk'aw maˇ k'oˆ, ngaˬ hui cuˇ caˇ leh te ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, awˬ yanˇ yehˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui uiˍ la hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a henˇ taˉ peuˬ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh, yaꞈ nyi ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ co ha hpawˇ uiˍ la ve awˬ lawn htaꞈ dawˇ yaꞈ leh te chehˇ ve awˇ ceuˬ teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh henˇ k'ai tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi co ha hpawˇ uiˍ la ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, tcuhˇ caoˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ yonˍ yaꞈ dawˇ yaꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˇ ceuˬ teˇ ceuˬ lehˬ, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ shiˍ maˇ ve law k'o, yawˇ lehˬ co ha hpawˇ lo chaw mawˇ hpehꞈ la peuˬ tehꞈ dawˇ yaꞈ ve awˬ hk'aw yuˬ tehˆ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve aˬ, Liꞈ hpu tcuhˉ kuiˬ shiˍ ve maˇ k'oˆ, Liꞈ hpu tawˇ g'aw g'a maˇ ve maˇ k'oˆ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ na g'a maˇ ve chaw htaꞈ k'o, co ha hpawˇ lo chaw mawˇ hpehꞈ leh uiˍ la peuˬ ve chaw yoˬ tehꞈ, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ dawˇ yaꞈ leh chi hk'e ceh te yuˬ tehˆ chehˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui g'a k'oˆ ve law k'o, co ha hpawˇ uiˍ la g'a tuˬ ve lehˬ, co ha ve caˇ tuˬ hpehꞈ ve teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve hk'e, tcuhˉ kuiˬ htaꞈ shiˍ ve awˬ hk'aw lo, na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui uiˍ la hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ shiˍ maˇ leh, tcuhˉ kuiˬ teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ tawˆ puiˉ ve, bon maˍ puiˉ ve chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ co ha hpawˇ lo chaw mawˇ hpehꞈ la peuˬ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ maˇ hpehꞈ. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Hpaˍriˍsehˇ chaw maˇ k'oˆ, liꞈ bvuhꞈ paˍ chaw teˇ hpaˍ lehˬ, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ve tcuhˉ kuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ hui shiˍ ve chaw hpehꞈ ve htawˇ, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve hk'e yawˇ hui na yuˬ leh a shaꞈ maˇ teꞈ. Chi htaꞈ pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hui htaꞈ hehˇ chaweh deˇ leh k'oˆ piˇ ve yoˬ. Mehˆ cuˉ paˍ, chaw luˬ paˍ, chaw heˍ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ leh, tawˇ hehˇ chaweh deˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui co ha hpawˇ lo chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ chaw mawˇ hpehꞈ maˇ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te shiˍ hpehꞈ g'a tuˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, chaw oˇ ve teˇ hpaˍ Liꞈ hpu htaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve tehꞈ yonˍ ve ceh tiˉ maˇ heˆ, shiˍ ve ceh tiˉ maˇ heˆ sheˍ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve hk'e, shiˍ ve hk'e na g'a leh a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ ve teˇ g'aˇ chaw mawˇ hpehꞈ maˇ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ve awˬ hk'aw shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Co ha hpawˇ lo chaw mawˇ hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ gaˇ ve lehˬ, awˬ ngaˬ hui G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ shiˍ maˇ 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 ve maˇ heˆ k'o, tcuhˉ kuiˬ shiˍ maˇ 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 ve htaꞈ ngaˬ hui nyi leh k'oˆ ve maˇ heˆ awˬ. Nawˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'a kaˇ ve hk'e, nyi ma taˍ hk'aˇ maˇ k'oˆ, na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ co ha hpawˇ lo chaw mawˇ hpehꞈ maˇ hpehꞈ ve htaꞈ shiˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn chi htaꞈ caˉ daꞈ leh Liꞈ hpu Yaˍkoˆ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 2 kaˇ naˉ 18 awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ kanˉ te ve awˬ hk'aw lo ngaˬ yonˍ ve awˬ ceuˬ nawˬ htaꞈ maˍ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui htaꞈ bvuhꞈ laˇ taˍ ve Liꞈ hpu chi htaꞈ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ nawˬ yonˍ laˇ? Liꞈ hpu chi lehˬ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ nawˬ yonˍ ve k'o, nawˬ yonˍ taˍ ve hk'e le nawˬ a shaꞈ teꞈ tawˆ la tuˬ yoˬ tehꞈ Yaˍkoˆ liꞈ chi awˬ hk'aw lo k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve lehˬ, ngaˬ hui co ha hpawˇ lo chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ chaw mawˇ hpehꞈ maˇ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ ve lehˬ, Liꞈ hpu shiˍ maˇ ve, tcuhˉ kuiˬ hto maˍ puiˉ ve, bon maˍ puiˉ ve htaꞈ ceh ngaˬ hui nyi leh co ha hpawˇ lo chaw mawˇ hpehꞈ ve tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ maˇ hpehꞈ. Yawˇ hui maˍ ve hk'e, yawˇ hui g'a kaˇ ve hk'e na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ tawˆ la ve awˬ hk'aw lo, co ha hpawˇ lo chaw mawˇ hpehꞈ maˇ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ ve yoˬ, tehˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Teˇ co peu-eˬ teˇ co-e Liꞈ hpu ve laˍ zaˍ vaꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htawˇ, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ yawˇ hui yonˍ taˍ ve hk'e na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ leh kanˉ te tawˆ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn chi htaꞈ caˉ daꞈ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htawˇ kaꞈ k'oˆ taˍ ve, Maꞈhtehˍ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 7 kaˇ naˉ 16 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Yawˇ hui ve awˬ shiˍ htaꞈ nyi k'o, yawˇ hui ve nyi ma htaꞈ g'a shiˍ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ, nawˬ yonˍ taˍ ve awˬ ceuˬ, nawˬ te tawˆ la ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ nyi ve law k'o, nawˬ ve nyi ma hk'aw aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ htaꞈ yonˍ chehˇ ve htaꞈ shiˍ hpehꞈ-aw tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh Maꞈhtehˍ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 7 kaˇ naˉ 24 te leh 27 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ ngaˬ hui g'a kaˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, maˇ na yuˬ leh maˇ te ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, shaiˇ shiˍ hk'oˆ lo yehˬ te ve cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw luˬ paˍ teˇ g'aˇ hk'e hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ ngaˬ hui ve awˬ to hk'aˬ hk'e ve chaw teˇ g'aˇ nawˬ hpehꞈ chehˇ le? Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ lo cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw k'aˍ nawˬ hpehꞈ chehˇ ve laˇ? Chaw luˬ paˍ nawˬ hpehꞈ chehˇ ve laˇ? Maˇ heˆ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ g'a kaˇ ve hk'e, na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve chaw teˇ g'aˇ nawˬ hpehꞈ chehˇ-aw laˇ? Yaꞈ nyi chaw maˇ maˇ lehˬ, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ henˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ maˇ k'ai leh ca henˇ ca mawˬ ca nyi gaˇ ve chaw cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yawˇ hui g'a kaˇ taˍ ve hk'e na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve chaw teˇ hpaˍ i jaˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui co ha hpawˇ uiˍ la g'a tuˬ lehˬ, nawˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ maˇ ve awˬ hk'aw lo uiˍ la ve maˇ heˆ awˬ. Nawˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve hk'e na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui co ha hpawˇ lo uiˍ la hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, co ha hpawˇ lo uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ shiˉ ve meuꞈ ve cawˬ leh shiˍ gaˇ ve nyi ma nawˬ g'a cawˬ ve yoˬ. Chi hk'e shiˍ gaˇ puiˉ gaˇ ve nyi ma cawˬ ve chi lehˬ, shu ngaˬ hui htaꞈ taˍ uiˍ taˍ mvuh laˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to cheuˬ jaˇ puiˉ jaˇ-oˬ, shiˍ jaˇ-oˬ tehꞈ dawˇ leh a shu yawˇ awˬ to htaꞈ nyi ma uiˍ ve mvuh ve cawˬ leh taˍ uiˍ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve maˇ heˆ awˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shuˍ daꞈ la leh, Jawˇmawˇ G'uiˬsha yawˇ ngaˬ hui ve a shaꞈ htaꞈ hk'aˬ hk'e te nyi mawˬ ve hk'e ngaˬ hui htawˇ nyi mawˬ puiˉ la leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ nyi ma taˍ ve hk'e ngaˬ hui kaꞈ taˍ puiˉ la ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ puiˉ la tuˬ awˬ pon ceh, ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ teh leh Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ gaˇ ve, puiˉ gaˇ ve, na g'a gaˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui hpehꞈ cawˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 ka naˉ 8 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Awˬ lawn k'o, nawˬ hui awˉ lawˉ htaˇ naˆ hoꞈ lehˬ hpehꞈ ve htawˇ, chi beuꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ g'euˆ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ g'euˆ yaˇ hk'e a shaꞈ teꞈ-oˆ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw ngaˬ hui awˬ g'euˆ yaˇ hpehꞈ ve hk'e, awˬ g'euˆ yaˇ te kuiˬ te cawˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve hk'e na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi co ha hpawˇ lo uiˍ la mvuh la leh chaw mawˇ hpehꞈ la ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hui yonˍ yaꞈ dawˇ yaꞈ chehˇ ve ngaˇ ceuˬ teˇ ceuˬ lehˬ, co ha hpawˇ uiˍ la mvuh la leh chaw mawˇ hpehꞈ la g'a tuˬ lehˬ, a shu yawˇ awˬ to hk'aˇ yawˇ awˬ to cuˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ uiˍ la g'a ve yoˬ tehꞈ dawˇ yaꞈ chehˇ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve, ngaˬ co ha hpawˇ lo uiˍ la mvuh la leh chaw mawˇ hpehꞈ la g'a tuˬ lehˬ, awˬ kaˍ awˬ nu chaw teˇ g'aˇ g'aˇ htaꞈ cuˇ tuˬ maˇ loˍ. Ngaˬ hk'aˇ ngaˬ cuˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ uiˍ la g'a ve yoˬ tehꞈ, yaꞈ nyi chaw yaˇ maˇ chaweh dawˇ yaꞈ chehˇ ve yoˬ. Chi hk'e ve dawˇ yaꞈ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, maˇ awˬ ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, awˬ kaˍ awˬ nu awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ maˇ cuˇ. A shu yawˇ hk'aˇ yawˇ hpeˆ dawˇ leh, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ uiˍ la tuˬ awˬ pon ceh tiˉ yawˇ te chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ tehˬ awˬ na co ha hpawˇ uiˍ la tuˬ awˬ pon Liꞈ hpu hk'aw maˍ laˇ ve awˬ lawn lehˬ chi hk'e maˇ heˆ awˬ. Ngaˬ hui co ha hpawˇ uiˍ la tuˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ g'a cuˇ leh g'a ga daꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Liꞈ hpu Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 10, ka naˉ 24 te leh 25 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, chi hk'oˆ kaꞈ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ pehnˇ ve nyi ma cawˬ leh, daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te tuˬ, shu htaꞈ dawˇ nyi leh awˬ g'aˇ piˇ-a veuˬ. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ teˇ geh hpawnˬ daꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ baˬ taˉ peuˬ. Nawˬ hui oˇ hk'e taˇ te. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ nyi oˇ ve teˇ nyi gaˬ la paˇ neˇ ve htaꞈ nawˬ hui shiˍ ve pa taw, leuˉ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ chehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to hk'aˇ yawˇ awˬ to cuˇ caˇ leh hpeˆ dawˇ ve awˬ hk'aw uiˍ la tuˬ ve htaꞈ G'uiˬsha maˇ dawˇ law. Chehˇ tuˬ ve htaꞈ G'uiˬsha maˇ dawˇ law. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ G'uiˬsha teh taˍ ve dawˇ law kuiˬ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ g'aˇ nuˇ k'o teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ leh uiˍ la tuˬ awˬ pon, maˍ daꞈ piˇ tuˬ awˬ pon, shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ tuˬ awˬ pon, te tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ teꞈ chehˇ tcuh taˍ laˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a hkanˍ caˇ peuˬ ve chaw, nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ g'aˇ le le g'a te cawˇ ve kanˉ lehˬ, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ga daꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo, chaw teˇ g'aˇ le le Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ uiˍ la heh la leh chaw mawˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon g'a te ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e hpehꞈ la g'a tuˬ lehˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ g'a cuˇ ve yoˬ, g'a te daꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 ka naˉ 7 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Ngaˬ hui cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ leh haꞈ daꞈ ve k'o, ngaˬ hui awˬ g'euˆ hk'aw toˇ k'ai ve chaw yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ve awˬ g'euˆ htaꞈ ngaˬ hui g'a peuˬ leh, awˬ g'euˆ awˬ hk'aw lo toˇ k'ai ve chaw teˇ g'aˇ nawˬ hpehꞈ ve law k'o, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ leh ga daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo te tawˆ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3:14 awˬ hk'aw lo kaꞈ k'awꞈ caˉ leh k'oˆ ve, Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ ve htaꞈ pa taw, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a peuˬ tehꞈ ngaˬ hui shiˍ ve yoˬ tehꞈ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a hkanˍ caˇ peuˬ ve chaw hpehꞈ ve law k'o, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ co ha hpawˇ lo uiˍ la leh chaw mawˇ hpehꞈ la tuˬ, haꞈ daꞈ leh ga daꞈ tuˬ yoˬ. Chi hk'e te ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a peuˬ ve awˬ heˆ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu chi teˇ tawn awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, co ha hpawˇ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon, haꞈ ve teˇ ceuˬ chi taw taw a yiˇ uiˍ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ leh, co ha hpawˇ uiˍ la tuˬ ngaˬ hui te cawˇ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'aˬ ma haꞈ ve lehˬ, nawˬ ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ ma haꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 20 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Ngaˬ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve yoˬ tehꞈ chaw teˇ g'aˇ g'aˇ k'oˆ ve htawˇ, yawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ yawˇ canˇ ve k'o, yawˇ lehˬ heˍ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, a shu yawˇ mawˬ chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ maˇ haꞈ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, maˇ mawˬ jaw ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e te haꞈ hpehꞈ tuˬ le tehꞈ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui co ha hpawˇ lo uiˍ la leh chaw mawˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ leuˉ leh shuˍ daꞈ la g'a tuˬ lehˬ, ngaˬ hui a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ cuˇ caˇ ve hk'aw ceh tiˉ uiˍ la g'a ve maˇ heˆ awˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi hpehꞈ ve yonˍ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ cuˇ daꞈ leh ga daꞈ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui uiˍ la g'a ve yoˬ tehꞈ, awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ co ha hpawˇ lo uiˍ la mvuh la ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh dawˇ yaꞈ chehˇ ve hkawꞈ ceuˬ teˇ ceuˬ lehˬ, Liꞈ hpu htaꞈ g'aˇ hteꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ co ha hpawˇ lo uiˍ la mvuh la g'a ve yoˬ tehꞈ dawˇ yaꞈ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Awˬ tehˬ awˬ na ceuˇ caˬ awˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ shiˍ leh na g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, ceuˇ caˬ awˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi awˬ tehˬ awˬ na uiˍ la tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ hui dawˇ ve htaꞈ pa taw leh, Liꞈ hpu hk'aw cawˬ ve awˬ lawn maˇ k'oˆ, yonˍ tcuhˆ yonˍ hk'aˇ awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh maˇ k'oˆ, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ tuˬ awˬ pon Liꞈ hpu henˇ ve, kanˉ henˇ ve laiˉ ceuˬ htaꞈ te chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na yawˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ ceuˇ caˬ awˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le na g'a leh, yonˍ tcuhˆ yonˍ hk'aˇ hk'a dehꞈ shiˍ tuˬ te ve teˇ ceuˬ kaꞈ, daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, co ha hpawˇ lo ceuˇ caˬ awˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le uiˍ la heh la tuˬ lehˬ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ te ve ceh tiˉ uiˍ la g'a ve maˇ heˆ awˬ. Ceuˇ caˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ g'aˇ le le co ha hpawˇ lo awˬ tehˬ awˬ na teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ ve kanˇ paˆ htaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ g'a leh nyi g'a dawꞈ heuˆ htaˇ, yawˇ hui co ha hpawˇ lo uiˍ la g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Liꞈ hpu maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, g'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo gaˬ la ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ tehˬ awˬ na teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha ve kanˇ paˆ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ g'a leh nyi tuˬ te ve kanˉ chi lehˬ, yawˇ hui co ha hpawˇ lo uiˍ la tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. A sho-eˬ chaw mawˇ teˇ hpaˍ ve tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve hk'e, g'a kaˇ ve chi awˬ g'a mawˬ ve hk'e le maˇ gaˬ ceˇ. Hk'e k'o, g'a mawˬ ve htawˇ, g'a te nyi jaw ve, g'a hpfuhˇ g'a leh nyi jaw ve hk'e le maˇ gaˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ te ve law k'o, vuiˬ naw htawˆ jaw ve chaw teˇ g'aˇ law k'o, vuiˬ naw htawˆ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ, hk'aˬ ma cheꞈ naˍ ve, hk'aˬ ma tuꞈ hkanˍ ve htaꞈ yawˇ shiˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, vuiˬ naw maˇ htawˆ jaw ve chaw teˇ g'aˇ law k'o, vuiˬ naw htawˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ ma tuꞈ hkanˍ leh hk'aˬ ma cheꞈ naˍ ve htaꞈ yawˇ maˇ shiˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ, awˬ tehˬ awˬ na teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha ve kanˇ paˆ leh yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'aˬ ma uiˍ jaˇ ve htaꞈ g'a hpfuhˇ g'a leh nyi jaw peuˬ ve chaw hui hk'e taw maˇ gaˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui co ha hpawˇ uiˍ la mvuh la tuˬ lehˬ, chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ shiˍ tuˬ awˬ pon ceh tiˉ uiˍ la g'a ve maˇ heˆ awˬ. Awˬ tehˬ awˬ na chaw teˇ g'aˇ le le teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ htaꞈ g'a hpfuhˇ g'a leh nyi peuˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ, uiˍ la ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve kanˇ paˆ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ g'a leh nyi peuˬ ve ngaˬ hui ve awˬ chawˇ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ meh Caˬ hpuiˇ meh ve yoˬ. Yawˇ lehˬ, ponˬ laˬ htaˇ k'o, awˬ yeꞈ caˉ puiˉ ve awˬ ceuˬ, fiˍ maˇ k'oˆ, yaˇ baˆ maˇ k'oˆ, g'uˇ ve naˆ tsuhˇ maˇ k'oˆ, laiˉ ceuˬ ve htaꞈ caˆ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yawˇ htaꞈ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ dawˇ cawˇ leh maˇ ceuˬ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ nyi hk'e htaˇ gaˬ leh, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ shiˍ leh, moˬ naˆ hoꞈ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, mvuhˇ naw ma mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yawˇ htaꞈ shiˍ k'ai piˇ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo yawˇ shehˆ nyi shehˆ haˉ hk'e chehˇ taˉ leh, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ teˇ ceuˬ le le yawˇ htaꞈ maˍ piˇ leh, yawˇ g'a leh nyi peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la leh k'awꞈ nawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ htaꞈ jawˇmawˇ maˇ k'oˆ, awˬ hoˉ chaw mawˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, dawˆ ve, nyiˉ piˇ ve, htawnˍ hk'aw hpeh keu ve laiˉ ceuˬ htaꞈ yawˇ g'a hkanˍ ve htawˇ, yawˇ ve a shaꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˇ paˆ htaꞈ g'a leh nyi peuˬ pa taw, hk'aˬ hk'e g'a hkanˍ kaꞈ yawˇ maˇ hpehˇ k'ehˆ leh, yaꞈ nyi hk'a gaˬ yonˍ yeˬ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve chaw teˇ g'aˇ le le, yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi uiˍ la leh, yawˇ hk'aˇ yawˇ huˉ yeˬ leh, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e awˬ ta chaw mawˇ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ ngaˬ hui dawˇ law ve hk'e, yaꞈ nyi ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi shuˍ daꞈ la leh, chaw mawˇ hpehꞈ la tuˬ ve htaꞈ yawˇ dawˇ law ve yoˬ. Ngaˬ hui co ha hpawˇ lo chaw mawˇ hpehꞈ la g'a tuˬ lehˬ, ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to htawˇ kaꞈ co ha hpawˇ lo uiˍ la heh la leh chaw mawˇ hpehꞈ la gaˇ ve nyi ma cawˬ ve hk'e, a shu yawˇ awˬ to g'a dawˇ cheˆ leh g'a cuˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo g'a te ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui co ha hpawˇ lo uiˍ la g'a tuˬ ve lehˬ, a shu yawˇ awˬ to G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve chaw ceh tiˉ maˇ g'a hpehꞈ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve chaw g'a hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ g'a cuˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ g'a ga daꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui co ha hpawˇ uiˍ la leh chaw mawˇ hpehꞈ la g'a tuˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hk'aw lo g'a hpfuhˇ g'a leh nyi ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ htaˇ, ngaˬ hui co ha hpawˇ uiˍ la heh la g'a ve yoˬ. Ngaˬ hui co ha hpawˇ uiˍ la heh la g'a tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui ve awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ G'uiˬsha uˉ peunˍ leh yawˇ yehˇ laˇ ve hk'aˇ suh yehˇ tcuh tuˬ, chiˇ aꞈ chiˇ taˆ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a te ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui g'a kaˇ taˍ peuˬ ve hk'e, chi hk'e a shaꞈ teꞈ leh kanˉ te ve law k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi shuˍ daꞈ la leh, co ha hpawˇ lo chaw mawˇ hpehꞈ la g'a tuˬ yoˬ tehꞈ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ co ha hpawˇ lo uiˍ la mvuh la g'a ve awˬ hk'aˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh maˇ k'oˆ, dawˇ yaꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ caˉ daꞈ leh maˇ k'oˆ, chi ma ceh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh ngaˬ hui chiˇ mvuh leh bon lawˬ sheˍ. Kanˇ paˆ uiˍ leh teꞈ chehˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ miˬguiˬ mvuhˇ naw sha hpaˍ laˬ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ hpanˍ ceˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ uiˍ la maˇ la leh daꞈ la leh miˬguiˬ hk'oˆ biˇ la piˇ-oˆ tehꞈ nawˬ awˬ bon naꞈ piˇ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi hpanˍ taˍ ceˬ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, teˇ hk'awꞈ aꞈ kehˉ teˇ hk'awꞈ, teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi uiˍ la mvuh la chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ nawˬ te hpanˍ ve dawˇ law kuiˬ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui hk'aˬ htaˆ kaꞈ yaˇ ehˉ ceh tiˉ hpehꞈ tuˬ ve htaꞈ nawˬ maˇ dawˇ law. Teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi awˬ to kaꞈ uiˍ la leh, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ kaꞈ uiˍ la leh, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ puiˉ yawˆ yaˍ leh shiˍ ve awˬ hk'aw kaꞈ uiˍ la mvuh la tuˬ ve htaꞈ nawˬ heuˆ gaˇ ve yoˬ. Leuˉ leh nawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ suhˍ htaꞈ cuˇ leh htaiˍ hk'awꞈ peuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ nyi awˬ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo dawˇ ve, te ve maˇ k'oˆ, awˬ chawˇ meuˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ ga daꞈ cuˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo uiˍ la leh nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ, nawˬ ve a shaꞈ, nawˬ ve awˬ hoꞈ ha hk'a biˇ ngaˬ awˬ hk'aw lo cawˬ la tuˬ nawˬ heuˆ gaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Awˬ pa-oˬ, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ hk'a shuˍ shu geh lawˬ caˇ tuˬ, shu maˍ laˇ tuˬ awˬ pon ceh tiˉ law chehˇ ve chaw maˇ g'a hpehꞈ leh, co ha hpawˇ lo teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi uiˍ la leh awˬ g'aˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, shu htaꞈ kaꞈ pehˬ piˇ ga piˇ leh, shu awˬ pon kaꞈ dawˇ nyi puiˉ ve chaw mawˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ la tuˬ nawˬ ga laˇ sheˍ. Awˬ ha hpu G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'oˆ lo maˇ uiˍ la keunˍ ve a naˍ a gawˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ cawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ, Yeˍsuˆ-oˬ, nawˬ ve awˬ suhˍ htaꞈ cuˇ leh yuˬ baˬ laˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Awˬ ha hpu-oˬ, ngaˬ hui nyi ma co ha awˬ hk'oˆ lo nawˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a biˇ k'awꞈ htehˍ laˇ leh, nawˬ ve tawˇ hkawˇ g'a kaˇ taˍ ve hk'e, g'a kaˇ ve chaw teˇ g'aˇ le co ha hpawˇ lo teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi uiˍ la ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ chaweh ngaˬ hui shuˍ daꞈ la hpehꞈ tuˬ, nawˬ k'awꞈ caˉ sheˍ leh bon naꞈ laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh lawˬ ve yoˬ. A menˬ.